Lun lamthe tomo penta isi khei aphan kemesen anong-e mate methang aphan kemesen atovar paphrang un. Lahai aphuthak arsikjit pen mathaponsi Angtong Musical Society lapen Karbi Film Artist mate KFA atum pen cherap chetusi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padoponlo. Phre achiklo niphai 16 Thelang arni, arni kangsam porphai 3 apor pen Idol ameiphu Mongal Rongpi lapen chunbang Prosen Phangcho atum chepahemphuponsi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Angtong Musical Society pen kachepatirpipon along Karbi Film Artist atum cherapdunsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padopon. Grand Finale along Bidya Sing Hanse, Protima Tokbipi, Akshay Sen, Alisa Ingtipi, Gautam Timung, Birtika Rongpharpi, Anupama Khati, Khushbu Raman lapen Rosni Dey kadokave bang sirkep atum chepatepon. Lapen judges Sarthe Rongpi, Tina Teronpi lapen Bari Rongpharpi atumsi ingkrung ingsaiponsi mesen pen Grand Finale amei pemanponlo. Lun kelun neli ning hangpik. Aphrang pen te he, amatsi lapulo kecheng pen dunlo, amat jo nang select ponbom dunbom, lasonlo jo, amat non final an ta ledun ke ledun roklo. Si non kelongdunji kelong-un-e abang chinidetlo, neta bor-idun langlanglo. খুব ভাল লাগিছে, জাজমেণ্টবোৰ বহুত ফেয়াৰ হৈছে, আনলাইক মানে কিছুমান কম্পিটিশ্যনত লাইক পাৰ্চিয়েলিটি কৰে, সেনেকা কৰে, বাট ইয়াত এনেকা নহয়, বহুত জেনুইন হয় এণ্ড ভাল লাগিছে। চব পাৰ্টিচিপেণ্টছে নিজৰ বেষ্ট দি আছে। এতিয়া আজি ফাইনেলছ হয়, চ' let's C results কি হয়, ভেৰি excited. Pini labangso singing competition along nelitum kethekpon long abangke Karbi ariso ejang pen chenglok kaprek kaprek akhei ariso ejang atum ta do, lapen kelun thek atum ta dolo, jume sensanlo. Sitame neli kethekdam long abangke bang akhei asomar atum kelun ase kejume labang nelitum thekdam long. Lapen ilitum Karbi ariso ejang atum sitame alun kachongvaidun abangke mesensan. Sitame kelun abang ase, angdi, ate-ot, lahai abang asap sap sap kasiksak thekpon longlo. Lasi lun kelun abangke choklim nei mate thekser nangji pulote ahoklo ove kimi atum Indian classical music abangke nangsot. Nangli harmonium pen le charlinon, guitar pen le charlinon, keyboard pen le charlinon, classical abang charlivek nangji. Lapen labangso anong-e lake kevangji Phre achiklo niphai 21 arnisi pajirponpo pusi Idol ameiphu Mongal Rongpi pen than pachinipon. Ke, nelitum pini si grand final lelo lapente prize distribution ta kipiji pu laso alam kachingvai do. Lapen chief guest ke ilitum kachinghon-ai MP Amarsing Tisso aphansi nelitum chief guest kehang alam do. Sitame alangli Delhi along alangli kesodak akam do ajok si pini vang-un-edetlo. Lasi nelitum aphi chingvai thulo, lasi non abangke non kevangji 21 October laso arni abangsi nelitum prize distribution ceremony halaso si ako program pado thukokpo. Lasi halaso arnisi pini ke la participant atum an kechepate kechepadu lasonsi ilitum pamanponlo. Lasi pini kechepate labangso a-result abang ta nelitum 21 arnisi tangdakponpo. Halaso arnisi nelitum certificate, trophy, lahai sitame nelitum chief guest ahin pensi nelitum pajirponpo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.